أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме нохчий, вай тховса барзах лаьцна дийцина цхьа дийцар ду вай леррина. ТӀаккха вайн ма-хаъара борз нохчийн къоман сийлахь ю, турпал ю. ТӀаккха цунах лаьцна шорта дийцарш, тӀаккха хӀинца кхечу наха а, гӀазкхаша а, кхечу къаьмнаша а барзах лаьцна хӀуманаш, хьажгарш, роликаш лела хӀокху зӀенашкахула. ТӀаккха иза, хӀинца вай дийца леринарг а 33 шо хьалхалера хӀума ду иза. Сан хӀетахь 30 шо долу хан ю и. ТӀаккха иштта цхьацца накъостий вовшахкхетташехь дийцинера, оха шимма хӀара хилла вай дуьйца леринарг. ТӀаккха юха тахана цкъа иштта хьахдар а хилла, вай иштта дешна а волуш цхьа ваша ву. Цуьнга элира аса, хӀара иштта дийца лууш баш бегӀийла доцуш, бӀо ца булуш Ӏаш ву со, хӀара дийца. Ла а лаьара суна цхьана агӀор хьуна муха хета аьлла. Цо юха чӀогӀа магий, хьенех чӀогӀа самукъадаьлла а дуьйхи ша. Иштта WhatsApp чухула аздар дӀасадохьуьйтуш къамел динера оха шуьга. Иштта дийца деза, хаа деза, цунах зе хир дац, гӀо долу гӀа дайчи а. Хьала вахьа пайде хир ду аьлла, теша ша аьлла, иштта цо иракара а хӀоттийна, майра а ваьккхина эр ду-кх вай. Иштта и нийят долуш вахавшина вай, и лелла хӀума шуьга дӀакхачо. Хаза хӀума долун дела цхьана агӀор, барзах лаьцна делахь а, вай къоман хӀума ду цигахь дийцинарг. И гӀуллакх дара 1991-чу шарахь, нохчаша шайн маьрша пачхьалкх хӀоттош, мехкан кхеташо, махкамат, парламент хаьржина, мехкан да, президент хаьржина. Иштта цул тӀаьхьа чӀогӀа цхьа сапаргӀатдаьлла, самукъане вара со. Кхул тӀаьхьа-м велчий хӀума дацара, хӀинца нохчийн маршо пачхьалкх и дӀахӀоьттина. Иштта дӀагӀур ю Дала мукъалахь аьлла, цхьа дог тешаш, са айделла хан, са а нехан санна хан яра и. И дуьххьарлера Ӏа ду-кх и тӀаккха. ХӀинца вай Ӏедал хӀоьттина хан ю. Юха со жима волуш нуьйсуьйсу дешна, ишколехь цхьаьна кхиъна. Сан доттагӀа накъост вара Волгоградехь, шен белхаш беш. ТӀаккха аренца лелаш бу вай кӀентий, вайна хаьа, гӀазкхашна юкъахь церан элий а хуьлий, чекхбовлуш бу уьш. Хьаькамашна юкъа меттиг йолуш, хьаькамашна хӀорш оьшуш хуьлуш, церан миска наха кхарна тӀе а оьхуш, шайн хьашт ца дуьйцуш, гӀазкхий белахь, кхин къаьмнаш делахь, церан гӀуллакхе а хьожуш. Иштта дона, массарна бевза а бевзаш хуьлу-кх вай кӀентий аренца. Иштта царах цхьаъ вара иза, цӀа веана, цо элира соьга, со иштта самукъадаьлла а гуш, хьенех цкъа а гина вац шена, иштта сапаргӀатдаьлла, самукъадаьлла. Валлахь, жима са доӀур ду ахь, Ӏа къа а Ӏийги, иза важа аьлла, шен царна цхьа кӀира даккха, Волгограде вахийта вай шиъ аьлла. Ма цо иштта иракара хӀоттийна, тӀаккха ваха со. Цхьаьна юха машена а хиъна, дӀакхаьчча цигахь доккха Ӏа ду, вай цӀахь жима лотош а бац, Ӏа а ца хуьлура тӀаьхьарчу хенахь. Юха цо некъаца дӀавоьдуш, хьалха веача дуьйцуш дара суна. Иштта дона прокурор ву шен, Вячеслав Иванович олуш. ЧӀогӀа вайгахь ву иза, ша гӀазкхи вац, казак ву олуш ву иза. Иштта ша дона хьо, иштта Дудаевна юххехь ву аьлла дийцинера цуьнга, чӀогӀа хьо валаве цо баьхнера. Хазахетар дона цунна, вай ши дӀакхаьчча бохуш, иштта тхаьшшинна некъаца дӀаваханера тхо иштта. Юха хӀара волчу дӀакхаьччи, тхаьшшинна чай хӀума а мелла, паргӀат а ваьлла, цуьнга юха а чуьра даха, тӀаккха чохь телефонаш яра, дӀатоьхна, иштта тхо иштта цхьаьна веана аьлча, цо дукха дона сиха дӀакхойкху тхо шиъ. Ша балха тӀехь ву, хьан вола аьлла. Оцу балха тӀехьа, сан хьешан цӀа дина ши цӀа йолуш, кухни йолуш, ши цӀа долуш меттиг яра цуьнан прокуратурехь чохь. Шен архив ша луна цу чохь йолуш. Юха тхойшиъ цига и волчу дӀавоьду. ДӀавахча дона хаза дуьхьал ваьлла, ХӀорш тӀе а эцна чу а вигина, вай нохчийн Ӏедалехь, цу цхьа тидам бо ас, хьан лела хӀума вайчух тера ду цуьнан, тхойшиъ баьрчче а хаийна, сехьа дуьхьал ваха а хиъна, тхойшинна яьрехьа. Цхьа дегӀан зоьртина онда стаг ву и, цхьа буто дегӀ долуш, яккхий цхьа меженаш йолуш стаг вара и. ТӀаккха иштта ваха а хевшина, тхаьш дист хуьлуш, чай молуш Ӏаш. Ас хаттарш деш, Идрис, иштта хьо Дудаевца ву аьлла дийцинера шена. ХӀара вай хьал хаьттий, вай хьал дийций ас, оха тӀаккха хьаьгара и кехат, удостоверение кайтахьа цунна аьлла, ас и дӀагайтира цунна. Баьццара ду, зелёный аьлла, хьажа а хьаьжна, юккъехь дерг деша а деш, ЖовхӀар куьг таӀийна ду, хӀара-м дуй, ду. Гуш ду цунна бухахь иштта яздина ЖовхӀар цӀарца куьг таӀийна дуй. ТӀаккха МУТ председатель ЖовхӀар вара ОКЧ-н. Дала декъала войла и, уьш массо а дӀабахана, вай гӀазкхашна дӀакхелхина къонахий, йижарий, вежарий. ТӀаккха юха дӀа а къевлина, оцу тӀехь борз ма юй, тӀаккха хьалха тӀехь. ХӀара оцу тӀехь дерг хӀун сурт ду боху цо? Ас боху, и дера ю тхан борз. ХӀун ду и кху тӀехь боху? Ас боху тӀаккха, яра борза тхан къоман сийлалла ю, аша символ олу цунах. Оха тхаьш дикачунна, къонахчунна борз ю олуш ду. Дикачу кӀантана хӀайт аьлла гӀиллакх долуш лела хуучунна. Берза кӀеза ду олуш ду, хастош. Лакхара мах бу и хадош берг. Иштта дона, ю тхан борз аьлча, цхьа беза буй тоьхна хьалагӀаьтти и тоьлла тӀе. И муха ду аьлла. Уггар жимачу къоман уггар чӀогӀа экха ду аьлла. Как это так? У самой маленькой нации самый сильный зверь, что ли? ТӀаккха цо аьлла, цхьа реза вац моьттуш, ас элира-кх, хьо реза воцуш ву хьо, ю тхан берза, борз тхан сийлалла ю. ТӀаккха генарчу тхан къаноша, баккхийчу наха эзаршка хьалха хӀара дуьне дона Ӏалам шайна девзачу, оцу акхаройх кхечара кхега хоржучу хенахь тхайчара борз хаьржина. Иза оьзда а йолу дела, майра а йолу дела, кара Ӏемаш йоцу дела. Дуккха хӀумаш ду цуьнан. Оцу берзан гӀиллакхаш тхан къоман юккъехь ду. Берзо шен амалца, дахарца гучудаьхнарш тхан къоман юккъе а далийна иштта къаноша, элира-кх ас, со иштта хеташ вара. Цхьацца цунна довзарца а, талларца а, дийцарца а вай барза долу. Ткъа барзаца оха гергарло а леладо, доттагӀалла а леладо. Тхо Сибрех дуьгуш, гергарло лелийна хилла берзалой, оцу эшелонаш поезд тӀаьхьара ца йовлуш, шайн доттагӀий цу поезд тӀе ховшийча, оцу НКВД-шка тоьпаш етташ, барш берзалой яйина меттигаш ю тхан аьлла, чӀогӀа хазахетта вара иштта аса аьлча. ТӀаккха дона, цо телефон туху, иштта борз, тхан иштта, иштта ю ас аьлча. Телефон туху цо, дуьххьала хьа а оьций, тӀаккха цо Идрис аьллера, цара массара а кхунах Вячеслав Иванович олу, хӀокхо цо техкина цхьа кличкаш, цхьа осал цӀераш ю цо церан йохуш ша техкина аьлла. Цо хьа а эцна телефон дӀатуьйхи, Шуруп, это ты? Да, боху вукхо, телефон чухула хезаш ду мелла къамел. Вукхара кхунах Вячеслав Иванович олу, хӀокхо цара цӀераш йоху. ТӀаккха Крючок, иштта цхьа цӀераш йоху цо, Жидди. Кхин а ю-кх иштта цхьа тамашийна цӀераш йоху цо. Массо а хьагулбе, со волчохь Дудаевс ваийтина, иштта даздеш боху цо шегара. Ваийтина, стаг ву шена казакашца гӀуллакх юкъаметтиг нисъян. Хьажалахь, цигахь хила ма-деза хилийталахь ша дерриг а аьлла, тхо цхьа сахьт даьлча дӀадогӀур ду хьуна аьлла. И трубка охьайилли, шолгӀа хьа а эцна шен чу телефон туьйхи цо шолгӀа, шен хӀусамнене. Со волчохь веана нохчи ву хьуна, иштта со ши нохчи цуьнца дӀавогӀур ву, ма ца гӀур ву ца хаьа суна. Кечам белахь хила ма езара аьлла, хила ма безара аьлла, цуьнга а охьайилли. ТӀаккха суна дуьйцу цо ша вайгахь хилла суна, сан накъост дийцинера, вуьйш берриге а боху сан вайн дуьхьал бара и цуьнан хьаькамаш важа берш. ДӀакхаьчча гучу а долара иза. Цаьрца къуьйсуш вай хӀума вай агӀо латтош, иштта стаг хиллера. Цо юха дуьйцу суна шен нохчашца гергарло муха тасаделла. ТӀаккха ша нохчий санна ваха гӀерташ ву хьуна ша, олу цо. Ша доьшуш волуш, юридическехь доьшуш, институтехь доьшуш волуш, пхиъ нохчи вара, чӀогӀа онда бара уьш боху, шела онда бара уьш. ХӀокхунна онданиг дукха онда хила везаш ву цо иштта дона сий деш аьллехь, иштта боху цо, даим спортзал чохь бара уьш, ТӀаккха пхиъ вара уьш. ТӀаккха цхьаьнца дов даьлла, иштта шолгӀа курсехь ша волуш, шозза леттера шаьшшиъ боху, цхьа а кхин шаьшшинна юха ца ваьллера. И шозза латар хилчи, юха дона шена тӀе кхин ши нохчи ван а веана, и леттарг а воцуш, царах кхин шиъ веана, ша дӀакхайкхира боху, шаьш чу кхойкхуш ву хьо вола аьлла. Юха оцу чохь кечйина иштта, я даар ваӀ диллина той долуш, чу а валийна, шега элира цара иштта, шаьш хьоьга хьовсуш дара, хьо зуьйш дара шаьш. Хьо иштта осал воцуш хили хьо, осал хӀума а ца лели ахь, леттачи а шозза нохчийчуьнца иштта цхьатерра чекхвели хьо тхан вешица. ТӀаккха хьо саннарг оха тӀеозош ву, тхан гергарло лелош ду хьо санначу нахаца, милла къомах велахь а, доьналла долчуьнца, тешам болчуьнца гергарло ду тхан. Хьо хӀинца хьан дика а ву, оха лелор ду, хьо тхан накъост ву аьлла. ЧӀогӀа хазахийтира шена иштта къамел, шега цхьаммо цкъа а дина а дацара. ТӀаккха кхин цара хӀума ца динехь, и къамел тоьар дара шена, велла дӀаваллалц нохчий дукха беза бохура цо. Цул тӀаьхьа иштта вежарий хилла чекхдевлла деш девллира шаьш цхьаьна. Юха шаьш деш девллачу дӀасадахчи, и дехо ма-дарра дуьйцу ас, доца дийцича дона, ма-дарра чам, кхетам хир бац кхуьнан. Шаьш дӀасадахчи, ша уголовный болх беш вара ша боху отделехь, цхьана гӀала ю цо Россехь. Юха шена гӀуллакх хьадеара боху, нохчи ву бахара бехке веш, чӀогӀа кеста бехке вина, чуволла, цунна вон статья йогӀур йолуш. Цо шинна урс диттина хилла. Юха ша гӀуллакх телличи, хьавеана следствено бехке веш къамел дира шега боху, и кехаш хьадеана дахьаш веанчу. Ша дӀа ладоьгӀча дона, тӀаккха вокзалехь хилла гӀуллакх дуй хиира шена. ТӀаккха уьш муха а цо ша таллам болу боху цигахь, таллам а болийна нохчи хилар. ДӀателлачу гучудаьлчи, 11 стаг хилла уьш цунах леттарг, шен киснахь билет долуш, цӀа ваха ваьлла вокзалехь. Уьш цунах лата а летта, ара а ваьккхина, цо юха дона шинна урс тоьхна. Шен сий ца дайийта, ца ваьлла доккху вай иштта хӀума. Вай цкъа а дов ца доладо, долийнарг дона хӀума воккха а ца вево. Муха иштта оцу тӀехула и гӀуллакх дона, ша и гӀуллакх дӀахьуш волуш, шена тӀе а веара, шиъ нохчи веара боху. Воккха цхьаъ, жима стаг. И воккханиг оцу кӀентан деваша вара боху, и чувоьллина туьрма чохь хилла, следстви таллам боьдуш болуш. Важа оцу кӀентан ваша хилла. Цара элира боху шега, иштта хьоьца деш нохчийн цӀераш яьхна цхьана шинна. Цара ваийтина ша, хьо кхузахь ву аьлла. Иштта шайн гӀуллакхе хьажа, шайн кӀант бехк боцуш иштта чувоьллина ву. Цара вен хьовзийча дона, ша ца вейта дона, урс тоьхна цо шинна, цхьа а вен а ца вийна. Масийтта уьш тӀелеттачу йоккха тоба аьлла. Ша теллинарг шена гучудаьлларг юха цул тӀаьхьа иштта дара, ша и гӀуллакх дона ма-дарра ваӀда а диллина, оцу вукху хенаш а тухуьйтуш дац, и кӀант кӀелхьарваьккхира ша боху цо. Шена ахча кховдийра боху и араволуш, и араваьлча судера. Аса нохчаша ма дийца шена, аса шайна еш ерг юьхьӀаьржо ю, оскорбление ю шена, шен нохчий дона дукха безаш ву ша. ТӀаккха харцо ю кӀантана динарг, ша динарг нийсо шен декхар ду, ша кхочушдинарг кхин хӀума дац аьлла, иштта нохчий бевзаш, царна кхечу кепара жоп делира ша боху. ТӀаккха уьш дӀабахара цул тӀаьхьа. Юха ша зуда ялийра дукха хан йоцуш, дукха хан ялале. Шена шен гергарчу наха 20 туьма, 5 туьма, 15 туьма, 10 туьма луш, иштта ахча луш Ӏедал ду-кх церан. Зуда ялош, той ловзарехь. Иштта ахча делира шена, оцу ловзарга веара боху, и хьалха лерра ши нохчи, и воккханиг, жиманиг. Иштта бахка а баьхкина, ша динарг дийца а дийцина, баркалла а аьлла, шен юьхь йина царна, шен нахана хьалха, тоьлла тӀе конверт чохь дона, ахча а диллина дӀабахара боху. Уьш Ӏадикана дӀабахча, тӀекхетта хьаьвсира боху хӀара баьхкинарш, томмо яра боху и конверт. Ша-м ца хьаьжжи цунна, уьш хьаьвсира мел ду хьаьжча, 500 туьма ахча ду бара, цу хенахь дукха ахча хилла иза. Дан а дара. «Ты представляешь, 5000 кинули мне на стол», бохуш дуьйцура цо, благородный чеченца. Иштта дона нохчий беза ша, нохчийн дахарца вехаш ву хьуна, шен цӀа веачхьана, вай тхайга дӀадахчахьана, цхьацца хӀума хуур ду хьуна. ХӀинца вай вуьйш болуш дӀадоьлху аьлла, цул тӀаьхьа тхо, хӀокхо дона тхуна той кечдина, кхунна хьаькамаш, накъостий болчу дӀадоьлху тхо тӀаккха. Тхо дӀадахчи, забаре вара иза. Ша хиллехь а, вайх Ӏаннехь а хаьа цунна. Чоь а девлла, и хьалха ву, со шолгӀа ву, сан накъост тӀехьа а вогӀуш. Оцу чохь дӀахӀоттийна долу той а, суна цкъа а гина а дацара ала мегар долуш, оцу кепара оцу тоьлла тӀехь доцуш хӀума дац. Массо а кепара да мера, Ӏаьржа а, кӀай а. Масийтта кепара дона жижигаш, дукха той, дукха доккху онда хӀума ду цара хӀоттийнарг. ТӀаккха боху кху чоьхьа а ваьлла, уьш хьалавитина а чоьхьа а ваьлча, хӀокхо цаьрга шуруп, шпендель, хӀун аьлла, крючок, жид бохуш, цӀераш ю, уьш хьаькамаш бу берриш а. Судья, начальник милиции, начальник ОБХСС, тӀаккха хӀун аьлла, гӀалин дуург латтош верг, и хьаькамаш уьш бу-кх уьш, главный адвокат. Хьаькамаш бу берриш а, хьан бийца йоцу. ХӀара ира ву, хӀара хӀара ву, хӀара ву аьлла суна. Вот он боху, нохчи ву, хӀара ваийтина, Дудаевс ваийтина ву боху, шегара чӀагӀдеш ву иза. Даим ша вай хӀунда цаьрца къуьйсуш дера, шен иштта юьхь-тӀоман аьлла хир дара цо иза. Дудаевс ваийтина ву хӀара шеца казакийн гӀуллакхаш къасто. Иштта барт бан догар до ваийтина ву хӀара. ХӀокхуьнгахь дона маузер тапча а ю. ТӀаккха аса алахь, шуруп боху хьо, 100 туьманах вуьйр ву цо, жид хьо, 500 туьманах вуьйр ву цо, крючок хьо дона иштта доттагӀаллина а вуьйр ву цо боху. Иштта дуй боху, хьа а вирзина, къамел дац боху, аса хьуна лууш делахь чекхдер долуш ду иза. Йо, дона, вуьш мелла а боьхна а бара, гуш дара иза цхьа. Бахьийна олу вай. ХӀинца паргӀат довлачу кхерам ма ло, хӀинца вай идийса даьхкина дац, уьш лелор дац вай, вахьа аьлла, вахьа а хевшина, со шена дуьхьал ваха а ву цо. ТӀаккха дехьа-сехьа вахьа а хевшина, сан накъост суна юххехь ву. Цо боху цаьрга тӀаккха, суна ца моьттучу кепара, ЗНТО олу, экзамен хӀоттийра цо суна. Вай дийцарех, шайна хиллачу берзан дийцарех, ас цуьнга аьллачунна суна цо дийр ду ца моттара. ХӀокхо нохчий Ӏагайтал а юха а доьссина соьга хьа а деана, дӀа а гайтина, гойту хӀокху тӀехь борз, Дудаев куьг таӀийна и гайти, иштта цо ваийтина боху чӀагӀдеш шен, шен къамел чӀагӀдеш. Коьртаниг хӀара борз ю хӀокху тӀехь йолу, кхо хӀун боху хаьий шуна боху. ЧӀогӀа тамашийна хаза хӀума ду кхо дуьйцуш дерг. Борз шайн къоман иштта символ ю, сийлалла ю боху кхо, цул совнаха берзан гӀиллакх шайн къоман юкъахь ду боху кхо, бах цо. ТӀаккха хӀинца вайна шуна хаьа боху цо ша кхуьнга а аьлла, ша шен дедеца а таллархо ву, цуьнца а лелла. Потомственный охотник ву ша, казак ву ша, я не русский казак олура цо кест-кеста. Шен дедас дуьйцура, берзан цхьацца хилла хӀуманаш цуьнца цо лелийнарш ца кхеташ, хӀунда до ца хууш, вай а хилла дуккха а, иштта барзо лелийна гӀуллакхаш вайна ца девзаш. ТӀаккха хӀокхо иштта бохуш хилча, кхунна хаа декхар ду, кхуьнга хоттур ду вай, вай цхьаьна долуш, вайна гина а, девза а барзалойх хӀуманаш аьлла, суна иштта ЗНТО хӀоттийра цо. Ас доӀа дира тӀаккха сайн дагахь: «Я АллахӀ, юьхьӀаьржа ма хӀоттаве ахь со кхарна хьалха, жоп доцуш дона ма вита ахь со кхара деш хаттаршна», аьлла. ТӀаккха иштта дона бах цо, дуьнен тӀехь мел йолу акхаройчунна бӀаьргаш дайна шена, Ӏовдал ду уьш, цхьа деса бӀаьргаш ду церан, бах цо. Берзан бӀаьргаш, барзо шен гойтуш дац шен бӀаьргаш, амма цӀа гина шена боху. ХӀара шеца шуруп бара цо, вайши цхьаьний талла толлуш волуш, дагадогӀу боху ша барзана топ тоьхна, вайши барзана тӀе а вахана, догӀу аьлла тӀаккха дуьйцуш шимма кара а оьцуш иза. И лай юкъе кхоссалуш, кхосс-кхоссалуш, и хьалаяьллачу хенахь ша айъеллачу меттехь топ тоьхна, тӀехьа ха дойра цуьнан боху. Охьахиира иза. ТӀехьа дона, тӀенаш тӀе охьахиъна, ши лег ирхдохийна, цӀий даьллера цунах боху. Шегахь дона, и чӀогӀа диканиг топ яра шегахь, ша иштта цунна тӀе вахара боху, и топ эцна. Ши-кхо метр йиссалц цуьнгахь, и кхоссалур йоций хаьара шена боху. ТӀе вахана и топ ша тӀелаьцча, эццахь байра шена берзан ши бӀаьрг дуьххьал, ма-барра. Оцу шина бӀаьрго бахара бах шега. Иштта элира цо: «Падла ты, сволочь», элира ша боху шега, бохура бах оцу шина бӀаьрго. Хьо ваьхьар ма вацара суна, иштта дуьхьал хӀотта суна тӀе ван. Со лазийна яцахьара, со лазийна хууш айхьа ма веана хьо суна тӀе. Иштта хьоьжуш ша цуьнга бӀаьргаш шаьш хьоьжуш волуш, иштта бӀаьрг тӀадам вахьа бахара боху, шен а белира боху бӀаьргах тӀадам, дог Ӏовдаделира шен. ТӀаккха ша охьунгара, шегара шаьш шимма цхьацца Йийна лерг яхара, бад хӀума а яра боху, пхиъ-ялх. Уьш цунна хьалха охьа а тесна, и лийр мацалла, цуьнгахь ца хилчахьана лийр йоций хаьара шена боху, цо шена буц лехна, тӀулг лехна, мотт хьаькхна, шен дарба шена дийр дуй хаьара шена, яам цунна хилчахьана. Цундела шаьш шимма йийна йолу ижу цунна охьа а тесна дӀавахара шаьш шиъ. Ши-кхо де даьлла юха веана хьаьжча, боьрза яцара, эццахь цуьнан цӀий дар дисина, элира цо. Иштта дона берза бӀаьргаш байра шена, оцу барзо шен бӀаьргаш лечкъаш хӀунда до? Шу гӀиллакхаш хилча, хьуна хаа деза, боху цо. ТӀаккха вай, элира цуьнга, вай гӀиллакхехь дерг тхан цкъа делахь, бӀаьргаш шу дуьхьал оьшуш Ӏедал дац тхан, лоруш болчу нахана, баккхийчарна охьахьовсуш ду тхо, шолгӀачунна, мостагӀчунна тхайша бӀаьргаш ца гойту оха. Жимма къаддар доцург. ХӀунда аьлча бӀаьргаш чохь гуш ду стеган ден дерг, цуьнан амалехь дерг, бӀаьрго дуккха хӀума гуш доккху дера, тхан а дац и бӀаьргаш къездош Ӏедал аьлла. Дика ду, тоьар ду шена хьан жоп, элира цо. Вуьйш бу чохь Ӏаш. Оцу юкъа йолу цхьамма хоьтту соьга, адвокат ву ша боху, главный адвокат. Шу нохчий Россех дӀакъаста хӀунда гӀерта шу, боху цо. Хьажал, шу Росси юкъахь ду, а гӀазкхийн мотт ахь дика ма буьйцу. Гуьржаша, там кхечу къаьмнаша ма ца буьйцу, шайн союзный республикаш хиллачара, Росси юкъахь хилла, ахь санна дика ма ца буьйцу гӀазкхийн мотт, боху цо. Ас бах, Вячеслав Иванович, хӀара даг цомгуш ву бах ас, хӀара шовинист олуш цамгар ю хьуьнгахь. ХӀара адвокат муха хуьлу, хӀара набахтехь хила везаш стаг ву. Хьажахьа хьуьнга бах ас, гӀазкхийн мотт хууш хилча хьекъал лоруш ву кхо стаг. Шен мотт хууш хилча, зуда стаг дона Ӏовдал лоруш ву кхо. Кхунна шен цхьа гӀазкхийн мотт бан ца хаьа, суна кхуьнниг а хаьа, сайниг а хаьа, кхин берг хаа а там бай суна. Муьлхха а къаьмна иштта ши мотт хууш ду. Кхунна шен цхьаьнниг бен ца хаьа. ХӀокхунна дийца хӀума а дац, суна юххе дӀаваккхара. Дика ду, дехьа валале, до дехьа а ваьлла, ваххаӀий цо иза. Дика элира ахь, хазделла цо, сан куьг Ӏуьйцу цо, аса жоп делча. ХӀинца санна сан бу, мухӀар дара сан, цхьа кхин мухӀар. Оцо Ӏийдина онда вара ша, муха Ӏуьйду ца хууш, сан куьг Ӏийдина, жоп маца ло. ВаллахӀи, вара ши пӀелг оцу мухӀар тӀе тӀеэцна, цӀиш дийлина бара сан куьг, цӀиш ихина. Цо куьг Ӏийдина. Иштта, кхин а до цара шадерш, суна дага ца догӀу, доцца дуьйцу ас. Къамел дахна делла моьтту суна. Юха хоьтту. Масала, муьлхха а экхано, олхазаро, акхарочо, ахь шен кӀорни дӀахьочу хенахь, хьалоцучу хенахь, хьо бена тӀе воцчу хьуна тӀееттало, дуьхьало йо хьоьга и кӀорни дӀа ца йигийта. Борз оццул майра а ю, жима а яц. ТӀаккха и шена шен кӀорнеш хьаоьцучу хенахь шен бен чуьра, юьстах а йолий, гу лахча а йолий, хьоьжуш Ӏа иза. И хӀунда до барзо? Иштта гӀиллакх дуй шу амалехь, шу къомехь, боху цо. ТӀаккха Далла хастам бу, карадора оцу сохьта шортта карадора ала хӀума цара хьадийцинчуьнца. Суна девзина а доцуш шайн берза хӀума цара хьадуьйцу, эццахь сан дог ойла чӀагӀъелира сан цу чуьра араваьлча. Хила а хилла аса хӀума моьттуш дерг иштта аьлла. Иштта хеташ вара со, берза амалш вайн юкъахь къаноша ерзийна аьлла. ТӀаккха цо и аьлча, вай цунна жоп ло тӀаккха, иза хӀинца ахь бохург муьлххачун нохчичун хууш хӀума ду бах ас. Нахана юкъахь, адам долчохь, ден кӀант вуьйш велахь, леташ велахь, и да меттахвер вац, хьала а гӀоттур вац, и кӀант кӀелхьарваккха а гӀертар вац иза. И борз санна юьстахваьлла Ӏатийр ву иза. Бакъду, и гӀуллакх дан, и совцо зулам ца хилийта, цунна юххехь болчу кхечеран декхар ду иза. Амма бакъду, оцу кӀантана динарг догӀу барзо деш ма-хиллара, оцу дас дуьтур дац. Барзо, борз шен кӀорни дӀаяхьа тӀаьхьа а йогӀу, цо деш долу зенаш, зуламаш хууш ду вайна, цо чӀир муха йоькху. Иштта чӀир йоцуш ца дуьту нохчаша ша нахана юкъахь, шен доьзалхочунна тӀе ца кхийдарх аьлла. Тхан оьздангаллехь догӀуш дац бераш хьестар нахана юкъахь, зудчуьнца къамелаш дар баккхийчарна хьалха. ТӀаккха тхоьца дац иштта хӀума. Иштта ду тхан аьлла, чӀогӀа хазахетта дона, иштта дона, хӀокху сан накъостий олу цо. Хьан доттагӀчо иштта дийцар дика дуьйцу, дийца хаьа хьуна олий, со хестош сан дийца дог даийта хӀума олу цо. Юха дона кхин а хоьтту, тӀаккха мелла а коьртаниг чаккхенехь хилларг дика дагадогӀу суна, и а дийцина дӀадерзор ду вай. Шаьш Москвара комисси еанера боху шайна. Яийтинера шайн гӀалахь болх муха беш бу хьовсийта. ТӀаккха И комисси еача дона, цара са а Ӏуьйра дӀабохуьйтур боху шайна лууш кепара кехаш хӀиттадой. Массарна хуьлуш дерг ду, иштта баьхча шаьш цара са а къирийтина, талла дахара шаьш боху, ялх машенахь, Ӏайдар боху иза. ТӀаккха и цхьа вездеходаш олуш йолу, хьалха чӀурмаш озош йолу, анди машенаш тӀехь дара шаьш боху, УАЗикаш, ГАЗ, ГАЗ-66, иштта ялх машена даханера шаьш. ТӀаккха боккха сай лаца, и сай болче, и лось олу. Юха шаьш лоьхуш долуш метте дахана лохуш долуш, толлуш ши сай хаабелира шайна боху аренца. Шаьш машенаш гуш девлча, и ши сай бедда цхьа йоккха йоцуш цхьа хӀума боьлху кера боху ду, йоккха йоцуш цхьа хӀума. Оцу юкъа иккхира боху и ши сай. ТӀаккха шаьш тӀехьа ши стаг тӀе а вахийтина, и сай аралала, дуьхьал иштта полумесяцем олий дуьйцура цо. Иштта 300-400 метр хир йолуш меттиг лаьцнера шаьш боху дуьхьал, и машенаш дӀа а хӀиттийна. Оцу чу, оцу загон чу и вукхаьрга, и ши сай хьан чу лаллийта. ХӀинца а дича, и сайнаш хьан гуш долу боху шаьш Ӏаш долуш, машена юххе дӀахӀиттийна. Шайн герзашца а долуш, тоьлла герзаш дара шайгахь. И Москвара баьхкина хьаькамаш а болуш, йоккха борз ара иккхира боху цо хьуьн юкъера. Ген-ген кхоссалуш хьуьн юкъахь, лай юкъахь. Ара яьлла, ша кхийтира боху, вожак волу йоккха борз и хилча, шен стая, шен арданг йоцуш хилахьара хӀара аьлла дагадеара шена боху. И кхоссалуш, кхиссалуш шайна тӀе а еана, цхьа 15 метр йиссинчу хенахь, тӀехьа тӀенаш тӀе ваххьаира боху, и ши лег ирхдахийтина. И борз. ТӀаккха и вахха хууашехьа, цунна дехьий-сехьий иштта гойтуш дуьйцу цо. Кхин ши борз ара елира боху. Цо ма Чапаев санна, и такниш, Ӏежаш хӀумаш дӀахӀиттош гойтура цо. И шиъ ара елира, жимма цунна тӀехьа ваххаира боху, и борз хьалха йолуш, цунна иштта тӀехьа сецира и шиъ. Дехьа яьлла а йолуш. И шиъ вахха хууашехь кхин шиъ ара йолура боху. Дуьйцучу хенахь цара ира кара а хӀиттош, кара а оьцуш дуьйцура: «У Наполеона не было такой тактики», бахара цо. Прокурора, дуьйцучо кара ву. И шиъ вахха хуу боху, жимма тӀехьа соцуш, дехьа шор еш меттиг. ХӀора ара мел йо берзалой шайна улле оьхуш ю боху, кхин бархӀ борз ара елира боху, шиш йолуш. Вай нохчий исс санна, исс терахь нисделла иза. Лоруш исс терахь, лоруш лакхара терахь ду вай къоман. Иштта ара йолуш, уьш вахха вуьшура боху, и бархӀ ара яьлчи, хӀара хьалха дуьхьал ара яьлла хӀара гила борз, хӀара вожак олург, тӀаккха ира а хӀоьттина, иштта мелла вахьа а таьӀаш, цергаш гойтуш оскал олу цара, кӀомсарш гучу а йохуш, гӀагӀ дан йолаелира боху иза, чӀогӀа. Вукхара: «У, у», шок етташ санна цхьа у аьзнаш дора боху оцу вукху берзалоша. ТӀаккха хӀара шеца берш боху, кхерина бахьийнера, хьаш доцург хиллера кхарна цхьаьна шина боху цунна. ХӀокхо цхьа писка дора боху догӀу Ӏаш волу Крючоко. Варийлаш, герз тӀе ма кховдалаш, герз тӀе ма кховдалаш бохуш, шен воьхна. ТӀаккха шаьш меллаша уьш кхин гӀу деш, и берзалой ю, гӀагӀ деш хьалха яьлларг йолуш дӀахӀоьттина, кхоссаелла кечъелла суьртехь лаьтташ бу шайн дуьхьал тӀееана, хьалха яьлла борз. И гила олу цунах нохчаша, и гила борз. Иштта шаьш уьш меттах ца евлла, шаьш меллаша герзаш хьада ца хьадеш, тӀе ца кхетийта бохуш, шаьш царна топ тоха шена лаа а ца лаьара боху, машенаш чу хевшира шаьш, эх сохьтехь Ӏийра шаьш боху, оцу машенаш чу хевшира. По машинам аьлла, хӀокхо дона омра дина, чу хевшира шаьш. Эх сохьтехь Ӏийра шаьш, уьш кхин меттах ца йовлуш. Кхара цара и шайн дона и гӀугӀ дар, и угӀар ца хуьйцуш дуй. Шаьш меллаша машенаш сацаш яра шайгахь, шаьш юха а девлла, дӀадахара шаьш. ТӀаккха оцунах кхеташ дац шаьш, эццахь берзалоша и динарг хӀун дара цара боху, и хӀунда дира цара иштта. ТӀаккха дона иштта мелла а даздеш ала дийзира сан цхьа хьала. ХӀинца ахь дийцина хӀума доккха хӀума а ду, суна цкъа а дицлур долуш хӀума а дац иза, амма и тхан къомаца хьакхалуш хӀума ду иза, йоккха цуьнан маргӀал историех цхьа йоккха киртиг йийца дезар ду сан, ахь дийцина дийцаре терра, цуьнца догӀуш долу аьлла, царна ца товна дерг дуьйцу ас тӀаккха. Къайлаха латтош долу. Вай арадолуш «Чеченец» олуш газет дара, Хьасан Бакаев гӀарт лелош, цхьа дика кӀенташ. Цара чӀогӀа дона и дийцарш юкъадаьхьна арадолуш уьш дара, кхин а газеташ тӀехь дуккха дийцарш дара вай къайлаха латтийна хилларш, и перестройка аьлла доладелчу хенахь. Иштта хӀетахь эццара дешна девзина дара суна иза, и истори тӀера и хӀума. Пётр Первый вай махка вара, тӀаккха Апраксин олург Хас-Мохьмад илли а даьккхира цунах, и шен бӀаьца латта тӀехула вахьа веана Астраханера. ТӀаккха гӀалмакхой дона, церан эскарш шен бӀо там беш. ХӀокху Пётр Первый хьакхета везаш хилла иза, хӀурдаца вахьа веана хилла. Дуккха хӀурда кеманаш тӀехь, массо а билггал дага ца догӀу суна, я бӀеннашкахь дара уьш, я 90 дара уьш, иштта хӀурда кеман тӀехь вахьа веана цигара, и Пётр Первый олу и жӀаьла эскар далош. Оцу Аграхана залив олуш оцу бухти тӀехь чу вогӀуш цигахь вовшахкхета дезаш хилла и эскар. ХӀетахь цара цигахь ягийна вай, эндари ягийна цара, амма цара вай дуьйцуш иштта ца дуьйцу, иштта веана и вара. И вогӀуш хенахь, и Апраксин вохийна нохчашна дуьхьал а бахана эскарца. Пётр Первый шина декъе декъа а декъна, иштта гӀоьнкаша гӀо-накъосталла а деш, сехьа хӀурда йистехула веана волу Пётр Первый вохийна, оцу Сулак хойхи олу тхан хи ду оцу дозанца. Эццахь дона ведда воьдучара, цуьнан рейтари олуш болу, цуьнан хенан накъостий, цуьнан охрано шен ги а воьллина, там барам тӀе а хаийна, ги а воьллина, Ӏинах чу а лелхина, уьш бала а леш, иштта кӀелхьарваьлла, ши кӀира даьккхина цо, мезех вуьзна мацалла вала уьшарш юккъахь шена тӀе хӀурда кема даре хьоьжуш. Оцу уьшарш юккъахь лечкъина Пётр Первыйс. Оцу берзалоша шоьга аьлларг, оцу нохчаша Пётр Первыйга ма-аллара, тхан мохк дӀабита, тхан мохк ма кхийда, оха дона са дӀаделла а дона тхайша мохк лур бац шуна аьлла, иштта дона дийцар ду ша цуьнца дийца, оцу берзалоша шоьга аьлларг нохчаша Пётр Первыйга диннарг ду, шуна товр дац, догӀу шу Петарбухехь дона архивехь долуш ду шуна хӀара Ӏуьллуш, шу дагӀа дан хьаьвсичхьана кара а дийр ду шуна, шу хьаькамаш ду, шуьга доьшуьйтур ду иза аьлла. Иштта дона и дийцар аса дийцича хазделла, висла бохучо, кица куьг Ӏийдина волу цо хьала а гӀаьттина, со тӀемаш кӀара хьакъ етта такхийна, оцу тоьлла тӀе сехьа а ваьккхина, иштта ирх айина онда стаг вара иза. Идрисега дона, иштта баркалла олуш валийна, баркалла ду шен, иштта хаза дийцина, доттагӀчо дика дийца хууш вара аьлла. Иштта дона, муху и меттиг дӀаийзина тхо ара а девлла оцу чуьра. Цул тӀаьхьа и волчу цӀа дахара, цӀа дахча, хӀусамнана неӀ хьайиллина, коьртахь тиллина йовлакх долуш, хаза дӀакъовлаелла. Тоьлла дехча вахьа деллаш лаьтташ чӀепилгаш дара, тӀе хӀума а тоьхна. И чӀепилгаш дона чай доьттина, чӀепилгаш кхоллучу юкъана жижиг галнаш вахьа даьхкира тхуна довха. ТӀаккха вахьа хаьара ша йистехьа неӀарехьа соьцуш, нохчийн хӀума девзаш лардеш волуш шен чохь ша ма-аллара. Иштта вара и казак. Цхьа бух хӀун хила мегаш вара вайх хаьа суна, ша гӀазкхи вац олуш вара иза. Иштта хӀара дийцар дара сан латтош дагахь цхьацца, ас ма-аллара, накъошка дийцадера, барзах иштта дона ларам болуш. Цундела цара тӀе а ийцира вай бохург, вай дийцинарг къаьсттина оцу прокурор бохучо. ХӀара шуна а дийца, кегийчарна хаийта леррина дара-кх вай. ЛадугӀарна Дела реза хуьлда, вахваларна бехке ца лорура аша. Ӏадика йойла шу, марша а Ӏойла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.